کالی په جرمني ژبې کې. Das Hemd. Das Hemd. کمیس. Die Hose. Die Hose. پتلون. Das Kleid. Das Kleid. جامه. Der Rock. Der Rock. دامن. Die Jacke. Die Jacke. جاکت. Der Mantel. Der Mantel. کوت. Die Bluse. Die Bluse. بلوز. Die Schuhe. Die Schuhe. بوتان. Die Socken. Die Socken. جرابه. Der Hut. Der Hut. خولۍ. Die Krawatte. Die Krawatte. نکتایی. Der Schal. Der Schal. شال. Die Handschuhe. Die Handschuhe. دستکشې. د جرمني ژبې زده کړه له انجینیر حنا سره. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ اکاونټ فالو کړئ او لایک، کمنټ او شیر مه هېروئ. د خدای په امان.